Hah? Hah? Inyo bayar ndak? Lima ko, Bang, dia nak lari ke badak ni. Wah. Letih ko, entah letih. Oh. Alun masuak nyo lai ka sanak. Oh, ma. Minggu bisuak masih di siko sanak. Apa? Masih majeka ko sanak. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Ha. Tiduak dalam stek, ha, tu ah. Ha. Ha, ha, tiduak, jalan, jalan. Ha, ka mari, ka mari. Ha, samo ko. Samo ko. Op, op, op. Tahu pergi dia kuat, tahu, tahu. Alah, ukir. Gigi ikua, Cik. Gigi ikua, Cik, Cik. Gigi, Cik. Gigi, Cik. Bongkak, Cik. Alah, elah. Udah jadi, udah. Jam bara mulai tu? Jam 1 sampai jam 4. Indak, kenapa kau? Tak tahan tu. Siapa yang buat Instagram lah? Wak muda je. Instagram lah gambar awak kirim mentah. Indak. Instagram lah dulu. Udah jauh itu ah. Udah jauh itu ah. Ya, kami atas panitia Padang Jawi mengarahkan kepada Bapak Roma sebagai calon anggota DPRD Kota Pekanbaru. standing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diberitahu seluruh peserta olahraga bahwasanya penutup. Calon ka gadang, ah. Ih. Ih. Elok-elok, Pan. Siapa ya, Bu, deh? Mana Bu, deh? Apo sinematik doh? Hei, ya. Nampak kaki jari, ya. Apa, Pi, eh? Ha. Oh.